Sepanjang hukum adat nan bapakai nang sarantak di alam Minangkabau, dia didarek di Golua atau dirantau di pesisir. Urang Sumando datangnya di Japui, tibonya jurung jangan. Walau ragam jabutan indahlah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum asyang padang asyang dilalang, hakikatnya tetap sama, yaitu di Japui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sabalun di Japui secara adat. Nah itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari tu kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat caputan nan berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah agam baru. Bahwa di antara jini alat caputan membawa tando jurpo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya japutannya antara lain sapu tangan besulam tapi bare sebinjek ujung yari saratu balilin bambalau. Sudah tu ampek batang rokok begiliang, tentu saja basilih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nan tersirek dari ragam japutan tadi? Mungkasuinya na ampek batang rokok begiliang tahu juga kaurangan marampe, yaitu sabatang untuk mamanya, sabatang untuk bakonyo, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang Sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nan tasirek dari barih sapu tangan, itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta urang saja. Kebaliau kolah himpunan sambah meminta mohon karilahan anaknya di Japui Minantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak, secara materi hukum hanyalah orang nan berdua punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daru jumarapulai. Tapi di masyarakat adat Minangkabau, perkawinan yang ideal adalah nan diikik hubungan ipabisan. Des, nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sabab karena itu, sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membawa diri tahu magak magiahkan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa usah ceke telah biah mitu keduanya. Kok suami membela ranggainya mauruh dun sanak kemanakan ataupun meragiah ke mamahnya, usah membudek jo maupe angik tadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso da ulunya pisang terkubak babarikan awak letau buliah saja. Cuba pikir cuboran nuangkan. Sajak nan dari mana ruko taruh manuga persamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuak di garo pipik saikua bahalaukan. Kini lah kuniang tengah sawah padi larundua bilang tangkai orang lain yang kemenyabi. Ingatlah guno waya orang nak. Jangan lupa jijasel tanah ulah dek mani haya tabu. Penghabisan ayah ingatkan di mana pun kau tinggal. Biar di kampung jadi rantau di desa atau di kota, di rumah petak bersusun di gedung mewah bertingkek di pondok pirih terpancia, kita mesti bermasyarakat. Indak buliah hidup manusia nan bak si cerek di padang lalang copinang tunggu di lereng. Eloi hubungan jorang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang betandang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menjanguak. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak bambawan. Bajalan samu mairiang, kok bayua samu maisi peduli dengan lingkungan. Caro bajiran bertetangga barampia beradok rumah pakaikan tenggang joraso tahu menimbang hati orang. Lu buat ditampuah jan baria menyawa usah mengaruhi awak mandi orang tak basah. Dalam menjalin pergaulan hati-hati menjaga jarak, jangan terlampau arek bana. Tangga segala pembuhuran tekambang di PSO ibarat biliak tak dindiam. Sabab ada kalonya pia. Sakali kandak tertagun sesai artinya kanai sinan ambalau marara ulu pisau di sarung melukui isuak diri kau di sesuatu. Hati-hati. Manolah anak kanduang ngayah gadih nan jombang jolong gadang banyak setampang dek mamahnya.
Kalian berdua bedun sana nan bak sapasang anak balam sikua jantan sikua betina. Sapia utang pada anak Allah lansai bangkalai sayang bakayuh basu barangkan. Walau tak sampai bak diurang, tomah tahan tak kalian gadang kini hampir jadi orang gadang. Isuak kok lah tanikah tak kawinkan anak besandiang jaminan tu tanggalah baban di kepala. Setantang ayah jemande, nyampang ke umur dipanjangkan badan mumuak sakit kalatak kalian namun kini sison. Nyato tak kamata maengong salua ke anak dan baduo bakih masanda badan tu. Ko dapet pinta je pintona kami nan usah dilengahkan badoso kalian tentang itu. Tapi samantang tu nan bakian kami tak minta balik jaso managih utang bakih anak tindak. Itu menjadi kewajiban kalian berhak menerima. Sabaliaknya nak dimakani lalama hisuk berpindah wajib ke nak kandung, hak di tangan ibu bapa itu konon hukum syarat. Tapi demi Allah demi Muhammad kami takkan menuntik-nuntik kok lain. Alhamdulillah kok indah kalian tak berutang malang-malah diberi kami. Hanya nak ku ado sangki jo Allah setantang bakti ke orang tua, kami tak satu tentang itu. Menyangkut dosa jo pahalo timbangan amal surang-surang urusan khalik di makhluknya. Selain daripada itu, kok basuo silang salisiah batingkah basowok kato itu biasa di rumah tangga ataupun di masyarakat. Selesaikan elok-elok. Usah emosi tagak tali egois nak menang surang. Tapi suruh salangkah untuk maju bandakan jom musyawarah dialog katuran kini. Kadang-kadang sangkito jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku di situ hati mangkoi duit. Balego sanduak jopari wak nasi lah masak sendirinya. Tapi kok anyui raso tak terpintih tingginya mungkin tak terpanjang rata ke raso baparinggo. Limpahkan urusan kenan tua usah diandok dibusuakan. Kemudian berserah dirilah. Hanya kebakih Tuhan Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan kenang satu, tawakal Tuhan Allah. Hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah, tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan arsy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.